Aruba heeft veel ambitie om de duurzame hub te worden, dus het schakelpunt tussen Nederland en Zuid-Amerika. Dat is een hele mooie ambitie en we hopen dat het lukt. Zeker blijven we in contact, want ja, contact houden, dat is het begin, zeg maar. En de samenwerking is gewoon heel belangrijk. Dus wij willen graag meer samen doen, minder gedoe, minder kijken naar de misstanden of de problemen die er zijn en meer kijken naar de oplossing. Was het een goede vergadering? Ja, zeker. Het was een hele goede vergadering. Ik ken de minister-president al een paar maanden nu. Elkaar al vier, vijf keer ontmoet. En het zijn goede gesprekken. Interessant. Ta kontentu ku nos por a hiba kombersashon, pasobra un miembro nobo di Vaste Kamercommissie, ku hopi atenshon tambe pa e rapport di UNICEF ariba e desaroyo di hóbennan. Nos islanan tin reto grandi di un kantidat di hóbennan ku ta forma parti di koriente di imigrashon ku nos tin na Aruba i esei ta hasi ku aspektonan manera ku nos a introdusí na Aruba tambe skolnan ku hóbennan ku tin un desventaha di idioma ta haña klasnan spesial, e programanan ku ta wòrdu atmirá i apresiá, pero ainda tin hopi reto pa garantisá envolvimentu di hóbennan i e derecho di hóbennan den un forma mas integral den e maneho, i esei ta algu ku nos a bini ta deliberá ku parlamento i gobièrnu hulandes ku nos por kompartí eksperensia di duna e mihó sosten na hóbennan ku sierto desventaha i sierto retonan ya kaba for di edat hóben pa nan por ta eksitoso den edukashon i den formashon. I tambe ku tin un interes grandi tambe di parti Hulanda, tantu na nivel di parlamento komo di gobièrnu, pa nos bai duna atenshon spesial na nos muchanan. Nos ta kontentu tambe aspektonan konstitushonal ku Reino por funshoná mas konstruktivo a wòrdu deliberá ainda huntu ku meneer Van Laar, i nos ta kontentu ku su entusiasmo i su interes pa kontribuí tambe na un desaroyo positivo.